Takhamuti-ke tendzawo yaseMakholweni-ke kaManzini enkundleni yeManzini North titawulala-ke buthongo kulandzela kutsi-ke libhudlo belihlale libahlupha uma ngabe linile umgwaco welitiyela. Sokutaba yintfo-ke yayitolo. Bucopho baseMakholweni umnumzane Petros Thwala uchazile kutsi leli bhudlo leli beliyinkinga kakhulu, kungako baphume bangena bacela lona-ke lisito. Umhlonishwa waseManzini North Macford Sibandze naye-ke uvetile kutsi-ke bayajabula-ke batakhamuti-ke teManzini North kutsi-ke sebatawulala-ke buthongo. Waphindze wabonga kakhulu-ke ku-Micro Project lochase lo msebenti-ke ngemali lenganga 1.4 million emalangeni kutsi lo msebenti lona-ke ke ufezeke. Leli bhudlo leli for 23 years belisihlupha ngendlela lesimanga. Uthi mawuqhamuka lana nalinile futhi angathi lokuthi le era in engineering yabanjani, ngoba nje lana kancane noma lingafathada nje akusahambeki. Ngicabanga ukuthi it's unquantifiable in terms of monetary value. Na ungabuka ukuthi i-damage leyenteke lana inganani, i-damage leyenteke etimotweni inganani. Kepha ke namuhla ngicabanga ukuthi ilanga lelikhulu la khona singasho ukuthi lo monakalo lona so behind us. Umnumzane Dlamini lochamuka khona-ke ka-Micro Project uchazile kutsi-ke batawusebenta-ke kanjani. Waphindze waveta kutsi bayacela kutsi-ke nasecalile segontlaki-ke lokuyi-Valley Traders kusebenta simane-ke sive sakhona-ke emakholweni siyibambise. Taba kufaka emaphayiphu ikakhulu la mgwacweni ngoba lamanti ema on both sides, futhi sitawutama kwathatha ngala siwamikise ngale. Sesiyitholile imvumo naloku isese-verbal ekuhambisa liphayiphu la in between kulamakhaya, then sitawube seke sesiyama ngemgwaco sishona phansi emfuleni. Ngiyacabanga ukuthi sisatophuma-ke nakontraki nelikomidi sibuka ukuthi vele solokhu kusahamba ngale ndlela besivumelene ngayo yini ekucaleni. Umhlonishwa eManzini North Macford Sibandze ubese kucela legontlaka kutsi imane-ke ibacashe-ke bantfu bakulena ndzawo. Waveta nekutsi-ke lo msebenti utawucala kutsi emathutane ngemsombuluko. Etindzabeni temsakato yeMaswati Channel, nguGary Carlos na Justice Dlamini sikaManzini.